Sa i fézé kan ou té malad lontan. Mintnan, lé médikaman, le moun i kour dirèkteman vèr le médsin. É dan tan lontan, mi sipoz ke lavé poin tro, tro, tro de médsin. Koman i fézé ? Sété prèsk poin ditou. Parske i falé alé si Sin-Pièr pou alé doktèr, in. La pa, si la ravine, navé pa, in. Mé koman ou fézé si ou té malad ? Kosa ? Momon zordi a baz, partou. Lavé in dam, i apèl Madam Bernadette Honoré. Mé nou, nou té di aèl Mont Dédèt. Li di, alé avèk Mont Dédèt laba, demann, di ou néna tèl maladi, demann aèl koi i lé. Bin, ou oi, de fé Mont Dédèt la, bin, èl té gingn fé akoushé le moun tout. É bin, tout kalité médikaman, èl té koné. Bin, té sa fé sa, té donn anou, té i pas. Mintnan, modèrn, mé modèrnizé mintnan. Bin, ou sa doktèr, sé pa konbien foi, antibiotik, si sa i gingn pa. Bin, a in moman doné, ou kour, ou sa rod out médikaman lontan. É kom néna dé vièy pèrsone ki fé la martizane, bin, on va ashté. Sété koi le martizane ? Bonpé de moun i parl martizane, martizane. Mé la martizane, sé kèlkin de trè, trè ansien. Zot i doi gingn dé don avèk zot, lé vièy paran. É bin, martizane, na bonpé kalité, la martizane, mé nou, on koné pa. Sé in ta, in poigné, in bon poigné.